The DC amene chilungamo chizandipweteke ndipo sindimatha kukhala siku osalankhula chilungamo chifukwa sindimafuna kuona cholakwikacho chikupitirira. Ine ndikumangochiyang'ana ndimaona kuti imeneli ndi tchimo pamaso pa Mulungu. Malangizo anga alero akupita kwambiri kwa andale kunena kuti muzindikire kunena kuti pa dziko lapansi palibepo wamuyaya ndiponso palibe chamuyaya. China chilichonse chizatha, including your position ngati wandale, including moyo wa wina aliyense, kaya ukhale ndi mphamvu kaya usakhale ndi mphamvu, koma as long as this world was created by God, wina aliyense azafa komanso china chilichonse chizatha. Ndinafuna kuti ndikulangizeni inu andale kuti pamene muli m'maudindo mukuyenera mudziwe kunena kuti muli m'maudindo amenewo chifukwa cha Mulungu komanso chifukwa cha anthu opemphera. Pamene udindo wakukhambwikirani kapena udindo wakukulirani mukuziona mphamvu, chenjerani kwambiri ndi pakamwa pano, chifukwa lero mukamayima m'misonkhano ndikumanena kuti anthu opemphera azipanga zopemphera, inu muzipanga zandale. Musayiwalire kunena kuti anthu opemphera omwewo ndi amene samalipempherera dziko likuti likhale ndi ufulu, ukhale ndi mtendere. Anthu opemphera omwewo akwanisapo kuwayitanisa mayiko komanso mabungwe kumanga matchalichi komanso kumanga masukulu, motere kuti inuyo anthu andale ambiri amenenso udindo wanu ulibe kariya ina iliyonse, ulibenso kupita ku sukulu kwina kulikonse, munaphunzira kudzera kwa anthu opemphera omwewo amene anapangisa kuti amange matchalichi osiyanasiyana, mizikiti yosiyanasiyana. Lero mukamalankhula pa misonkhano ndikumalankhula mokhala ngati mokalipa kunena kuti iwe opemphera iwe uzipanga zako, ifenso andale tizipanga zathu. Umangoyimba m'manja ndikudziwa kuti nthawi zina andale amayiwalira kumene akuchokera. Andale amayiwalira. Tikatenga ngati asilamu mpeza kuti m'Malawi muno asilamu achita contribute kwambiri to the development of this country, pomwe tikasatira andale ndi ochepa amene achita contribute. Tikatenga anthu akhristu ngati Roman Catholic, CCAP ndi matchalichi ena apangisa kuti dziko lino likhale likuziwa ma university, apangisa kuti ana ambiri aphunzire sukulu kudzera kwa anthu opemphera omwe aja amene lero sopano anthu ena amene akuzitenga kuti ndi amphamvu akuwatenga ngati anthu opemphera ndi osafunikira, kuchita kuwayimira pa msonkhano ndikumakawuza kunena kuti iwe uzipempherera zikoli kuti mvula yowononga isabwere, namondo asabwere, ifenso andale mutisiye tizipanga zathu ngati ife andale. Inu anthu opemphera musatiuze chochita, kuyiwalira kunena kuti anthu opempherawo ndi amene apangisanso kuti dziko likhale pamene lilili, komanso akupangisa iweyo kuti ukhale pali iwepo ndi anthu opemphera omwewo popempherera dzikoli, komanso pobweresa ma infrastructure ena ndi ena amene anakupangisa iweyo kuti ukafike pamene ulipo popita ku sukulu. Ndipo tinene chilungamo, kupanda asilamu, kupanda akatolika, kupanda CCAP, anthu ambiri muno m'Malawi tili mbuli tisakuziwa sukulu, koma matchalichi amene ena mwa iwo ongonenapo ochepa chabe ndi amene apangisa kuti Malawi afike pamene alipa. Chifukwa aliyensetu azakumbukiridwa ndi zinthu ziwiri zimene wabweresa ndi zimene waononga pa moyo wa dziko lino. Chimozimozinso ife tizakumbukira anthu atchalichi pa zabwino zimene atipangira m'Malawi muno. Anthu atchalichi apangisa kuti dziko lino lizitchedwa Malawi, ndi amene anayitana ma missionaries, ndi amene amayitana mabungwe, ndi amene amayitana azungu kunena kuti come to Malawi and see what is there.
andi zitukuko zambirizi osanena mobisa iya zitukuko zambirizi azibweresa ndi anthu amachalichi amene andale akuwanyoza lero. Tikayang'ana kumbali ya anthu andale ndi mapresident ochepa chabe amene abweresa meaningful development, koma tikatenga the current administration palibe ndi 0 pa 10. Ichi ndiye chilungamo chachetu, ndipo ine ndimangolankhula chilungamocho chifukwa tinati tizikumbukira mapresident wonse kuchokera Kamuzu azakumbukiridwa, ndipo Kamuzu amakumbukiridwa kuchoka pa Kamuzu panabwera Bakiri Muluzi amakumbukiridwa ndi ntchito zake zabwino, kuchoka pamenepo panabwera Bingwa Mutharika Chisulo cha Njanji anthu amamukumbukira, kuchoka pamenepo ndiye kuli mzimayi olimba mtima Joyce Banda wapanga mawandazi muno Malawi, kuchoka pamenepo ndiye panabwera Peter wa Mutharika amene wapangaso zinthu zolozeka. Koma ena inuyo tinati tikufunseni kuti kodi upresident wanu utatha lero ndi chani chimene anthu angakachiloze kupatula mavuto, kupatula ukapolo, kupatula kuayika Malawi muziphinjo? Ndi chani chabwino chimene anthu azakuganizire nachone? So inu andale mukakhuta mbwanda zanu, mukakhuta masoseji, mukakhuta migayiwa anu ni nyama, muzisamala kwambiri polankhula chifukwa dziko limakhoza kusintha. Ndi chifukwa chake zinthu lero zikusokonekera. Inu tangoganizani kuti pa dziko la Malawi linolo mu history sizinayambe zachitikapo kunena kuti ana akayambe kulemba mayeso alibe ma ID. Ndipo nzomvesa chisoni kwambiri. Ine jibadire ndaona mapresidenti, ndaonapo maunduna, koma sinambe ndamvapo kunena kuti ana asukulu akukayamba kulemba mayeso alibe ma ID. Anditu akunena kuti zifukwa zake ndizonena kuti ziko lino lilibe forex, ziko lino contractor walephera kupeza forex kuti akapulitise logo ijayo ya manebu ni nkhope ya mwana pa ID paja, kusonyeza kuti ziko lino likupitirirabe kupempha, likupitirirabe umphawi, chifukwa tikanakhala kuti ziko lino ndilotukuka bwenzi pano ma ID amene wawo akupangidwa muno. Koma ngati contractor alibe forex, it means nkhani yokhuzana ndi ma ID ikupangidwa tukunja mene amapangidwa matufipiki. Nizikolomeza chisoni kwambiri. That is why kuti muziwe kuti awa ni malaulo ngakhale IMF tu basi tu yanyanyala tu yanina kuti sizathandiza so ziko la Malawi. So amene mapangira matama aja ndikumakhala ndi ndalama za forex ndi omwe aja IMF aja amene anyanyala aja. Inali nthawi imene ngati mmene mmakumbukira Kamuzu Day, inali nthawi yogwada kwa Mulungu ndikupempha chikhululukiro au pemphera aja kupempherereni kusiyana ndi kuwayimira pa nsonkhano ndikumamba kumanyoza kumakhala ngatinso mukukalipira malo mukuti mwina mukalankhule mabwinobwino amene ajawo ndi masoka. That is why ngakhale ulo ma Chinese amene akweza katundu wawo tikunena pano chifukwa zinthu zikusokonekera. Ngakhale ulo alimi afoja anachita kunyamuka kuchokera kumpoto kukaronga ena kumzimba ulendo ku Capitol Hill kukadandaula kwa minister kuti foja watu akugulidwa $1.10 $1 akachuluka kuti amene nde wagudwa mweni ndi $1.30 kusonyeza kuti amene wawa ndi malaulo. Chifukwa ma president ambuyomu taonapo ifeyo ikafika nthawi ya foja ndikumagulidwa pa mitengo yabwino. Chifukwa ngati kuli munthu amene amaononga ndalama zache zambiri kuchita prepare nkhani ya foja ndiye ndi mulimi wa foja amene amaononga ndalama. Koma kuno ku Malawi ikafika nthawi imene iyi president tu alibe nthawi yokachita bargaining ndi azungu. Andi ndizodabwisa kuti munthu akakhale ni malonda ache koma ukapanga mtengo akakhale munthu wina, ndizodabwisa kwambiri. So alimi akuzunzika. Instead of addressing those issues, you are here now attacking anthu
kupemphera mungoziwiratu kuti amenewo ndi masoka. Ndipo ndikutha kuona ineyo ndikutha kuona kuti the next 2 months ndiponso ndayichulusa m'Malawi muno mukhala mademo ovuta kwambiri, including amavenda. Ndikutha kuona mavenda aja ankapromisidwa pa chipata cha ku parliament kuti tiyamba kukupasani madola chena nthambwe. Kunena kwa ndithe tizikupasani ma forex tizikupasani chena nthambwe. Ali pa gate asanalandire mwala kuchokera kwa venda wina. Ndikutha kuona mavenda akubwereraso pa nsewu. Tikuyenera tizisamala kwambiri tikamala nkhula, tikuyenera tizisamala kwambiri pa zochita zathu chifukwa m'Malawi munomo anthu ndi okwiya kwambiri. M'Malawi muno palibe chimene chikuyenda, ndipo ngati kuli ulamuliro usogoleri umene uli worse than any other usogoleri ndiye ndi ulamuliro umene wa Malawi Congress Party ndi president waje Chakwera, amene ntchito zimenezi akutchuka nazo ndizokuba basi. Kulibe sozo kuti ati apanga chinthu china ayi. Lero ndi apa mwasavuka inu mutapangisidwa manyazi, mwapita mwamutuma deputy minister wa transport kukachosa mitengo ija mmaika pa khora la airport kwa kumzuzu. Abale muli kunja inu tataba ngati muzaone zili kuno kumuzi. Anzanu utu anaika mitengo pa airport ngati akukhoma uje ni khola la nkhuku. Ndiye atapangisidwa manyazi amutumako mwana mwalondera kuti kakalipe kumeneko nkhuni zonse azichose. Bwalo la ndege lokhomedwa ndi nkhuni, bwalo la ndege lophomedwa. Kumuona tala wache inu kumva chisoni. Kodi ku Malawi kunoko koma anthu timayenda kunja koma tichikhalira every week every month asogolera amene amapita maiko akunja ndikukaona zitukuko zimene zikuchitika kumeneko. Ndipo tikamapita maiko akunjawa sitimapanga manyazi. Ndikunena tu kuti timapita kukasungisa ndalama zathu zimene timaba m'Malawi munomo ku Qatar, ku Dubai, simapanga ku Morocco. Tapita ndi ku Morocco iniyo mukaone mmene kuliri ku Morocco, mukapeza kuti ku Morocco ndi kuli chitukuko chopsa kwambiri. Ziko limene ndife mwina tinayamba so ndife. Koma ayi ku Malawi kunoko ngati kuli chitukuko ndiyetu ndi cha mmimba mwa munthu, ngati kuli chitukuko ndiye ndikutukwaniza natu, ngati kuli chitukuko ndikuona kuti kodi ineyo ndalemera bwanji. Ndizomvesa chisoni kwambiri. That is why my institutions yathu ngakhale a police amene amangooneka ngati azilonda eni alonda. Mulonda ndi munthu wa police sakusiya natu. Mulonda ndi munthu wa ame sakusiya natu. Tikunena uku kuame tukumeneso naye wankulu wakumene koko angochosa anthu chisawawa. Boma lazunzika kupeza ndalama, maiko azunzika, mabungwe azunzika kupeza ndalama kukachita training wa msirikali. Kumuchita training sirikali tusimasewera. Kumuchita training sirikali koma abwana awawa sirikali akangolagwa pang'ono malomo kuti ayuze malamulo akuame komanso act ya ame mwina yo muchita discipline muchita demote angochosa anthutu. Komatu anthu amene mukachosa ame awawa siku lina yake muzazindikira ndipo muzakumbukira mawu awa kuti uja na madrama uja anatiuza anthu angati amene amakhoza kubwera muziko ndikukakumana ndi anthu ena ndikuukiraso ziko. You can't dare to lose a trained soldier. Munthu wakhala waphunzira kwa zaka mwina 13 basi ndikukangomuchosa ntchito. Munthu kuti so ali very young so energetic kukangomuchosa ntchito. Mukanapangatu zinthu zabwino zomafuna kwasamalira anthu, kusamalira anthu asirikali amene ndi ofunikira kwambiri, amene if you are not handling them well siku lina azakuukirani. Nkhani yomvesa chisoni kwambiri ndi imene anandiyimbira Bambo Chimwaza aku area 10 amene akazi awo asowazana anapita ndi anzawo kukagula mizimbe. Amakagula mizimbe gulu la azimayi 2021 kupita kudimba kukagula dimba atasonkhera na ndalama, ndipo amachita haya la gali moto
ndikuwanyamulira mizimbe ija ndikukayigulisa. Azimayi amene anapita chanse umene kwawo kwa Chakwerako ndikukagula dimba la mizimbe, ndikumuyitanisa driver ndikuwanyamulira mizimbe ija kuti akagulise town. Akufika pa Airwing akuti galimoto ija inangolowa kumpanda wina, muli azimayi 21 kulowa kumpanda wina. Driver ndikunena kuti akufuna akasinthe zovala, ndikuwasekera azimayi aja kuchipinda cha mdima chokhala ndi window limodzi mmwamba, ndipo mzimayi mmodzi anakwanisa kusunga foni yache mupanti. Ndikuwayimbira amuna ake, ndikuwatumizira message. Amuna ake ndikunyamuka kuchokera ku area 10 kupita ku area 18 kukasuma kukapereka ripoti ku polisi. Koma zomvesa chisoni tikunena panopa apolisi anawuza kuti ife tili pa holiday zulo. Olo kapena kukhala ndi chidwi choafusa abambo akuti zinayenda bwanji. Tikunena pano as of yesterday akuti ku room imene yoyo kunachosedwako kwa salano azimayi 16 out of the 21. Ndipo umboni umene ulipo chifukwa anthu ena andiyimbiraso achibale achimwazawo including kwawo kwa mkaziko. Apolisi ife timakutenga ni kukhala azibale athu, ati kumawuza kunena kuti amene ni mahule ndiye kuti athawa ndi ndalama za gulu. Malo mokuti mumvesere story yo, koma mwina akanakhala anthu olemera ndi amene mukanamvera. Abale anga, nkhani ya kidnapping kuno ku Malawi sinayambe lero, inayamba pakale. Anthu amangosowa including maalubino amangosowa. Awawa ndi azimayi ananyamulidwa parole atagula mizimbe yawo kuti akagulise, koma achidwa kidnapped ku nyumba ina chaku Airwing. Instead of apolisi kunena kuti aitenge nkhani imeneyi akafufuze ku Airtel adziwe kunena kuti kodi nambala ili pati. Ayi ndithu iwo wangu akalipira anthu mamuna ake wa munthu yozina awo ndi achimwaza amagwira ntchito ku nyumba ya munthu wa ku Germany ku area 10 pa crossroads apo after area before area 30. Pamene popo ndi pamene pali mamuna wake wa munthu yo. Ndipo umboni umene wa polisi ndili nawo, munthu yo namba yake so ndili nayo, wabwera ku area 18 kuchokera zana zulo. Apolisi simona athandize china chilichonse. Sitikudziwa kuti kodi kucha kwa leroli kumene popo kupeza kunasala azimayi 16 out of 21 kucha kwa lero azimayi ode aliko. Why is it akakhala munthu osauka simamumvera, koma anthu olemera ndi amene mmamvera? Ni nkhani zomvesa chisoni. Ziko la Malawi ziko lotembereredwa, ndi chifukwa chake china chilichonse muno Malawi ndi chosokonekera. Even olo mupite ku Meki kumene mukupeza kuti anthu ambiri nthawi yakuona akuchita verify mayina awo, mukaundulatu mulibemo. Chapa natu chiseko Chakwera, chapa na chiseko akumeki, mukaundula amene iyi anthu akufufuza mayina awo kuchita verify, anthu ambiri sakupezeka. Ndi nkumazifusa kuti inu a opposition mukupangapo chani? Zisankho zilipo kapena kulibe, kapena mwachita give up? Boni Kalinda the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.